Ɛ ɣän ɛ guɛcnɛ jɛ ɣöö nɛ cuanɛ jɛ guic nhɔk ni ŋuan ni nyin kɔ ci ŋuan ni kɛn. Ɛ nhök dak kɛ luäk. Cɛ lat cɛ ŋi̱i̱ ɣöö community dan mi ci nɛ iluäk thi̱n kɔn nyiri diaal thilɛ dhɔr mɔ bi ɛ lar kan raan ɛ lɛt kä duɔth thi̱n. Cäŋ la tha̱a̱ŋ nath ɣä bi raan ben kɛ thok duëël dee a ɣöö nɛ mi ci ŋiɛth wi̱cɛ rɔ kɔl dɔ̱ŋ di ɣöö ben kɛ thok duëël. Kɛ ɣöö ŋiɛth mi rɔ kɔl. Bia ŋa̱c rɛy riɛni bia na tiit bä rɛy tëëk mi ti kɛ na. Ɛ ŋak mɔ ci ŋiɛth rɔ kɔl kiɛ kɛ rɔɔdɛ kɔl. Te lat ɛ cɛrɛ mi lon ni kɛ kiɛ cɛ lon ni kɛ. Go̱o̱rä ɣöö bia ŋi̱n na bia kɛ guic. Ŋän nhɔakä ɣöö nɛnɛ mi cɛ tɛ̈r yɛ kɛl mi ci tuɔɔk banɛ woc. Mi cɛ tekɛ kuɔr mi ca jek kä Australia, ca kuɔr jek kä Canada, ca kuɔr jek kä Europe, ca kuɔr jek kä US. Kɛn ku da̱ŋ diɔk ɛ tɔ̱ canɛ kui̱ raan ku thoŋ la̱t bɛ duɔth ɛ bel ɛ wurä kä. Thilɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɔnɛ ɛ support kä bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gat raan canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kä mi ciekɛ nɔmɔ bɛ unity bɛ nöŋ bä rɛy dhɔaran. Kɛ la raan a lar ɣöö ŋak mi ca ŋi̱i̱c ca luäk. Ɛn ɛmɔ mi bä kɔn thop kɛ nhiam bä lar kɔn. Mɛn daan dee ben tëëk mi dee ben kɛ ŋä mi dee luäk nɛy ti kɔn la na jakɛ in bɔŋ nɛ. Mɛn nhiam mi dee lar yɛ community Nuɔrä. Kɔn mɛn diaal an tekɛ media ti te la raan a bä kä media mi cia raan nin ci kueth. Ci ciaŋ dhɔlä cɛ tuɔɔk rɛy dhɔaran. Alɔŋ ko cäŋ ram mi ci ji̱ bi jiäkä message la ya jiäkä message mi jiäŋ mi ci rɔɔdɛ lot. Kɔn a kɔn man ni gan ci ɣän a ɣän cieŋ man gan mi single mom mi rɔm gaatkɛ. Mi ŋa̱c situation a ta̱a̱ thi̱n. Ci yatdä cɛ bɛc kɛ block. Block, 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 pa na block. Kä tin jiäk tɛ gɔ̱a̱r kɛ na. Dee yɛ läŋ gaan ma a lɔcdun a kɔc kɛ män tin cia nɛn kä media. Ci kɛn diaal cɛ lɔcdiɛn tuɔm go̱o̱n ni bi wä kuɛn kɛ gaat nyin tianä. Riwdun kɛ yɛn käc nɛnɛ. Ti nɛy kɛ gaat rɔm nɛy kɛ. Ran la ŋäc ɣöö ram mɔ. Ɣän cäŋ ran ɛ cia nyɛ puɔ̱r palä kuëŋ ɛ surɛ nɔmɔ thi̱n kɔnɛ jɛn boyfriend nɔmɔ. Komi cɔal jɛ boyfriend. Ɣöö ram mi nyuur gua̱a̱du, nyuur gua̱a̱du. Ci cɔw. Ti dhɔrɛ, ti dhɔru. Bia rɔɔdu liŋ ti ɛ gaatkɛ, ti kɛ gaatku. Liŋ jɛn rɔ ko bia rɔɔdu luäk mi cɛ i̱ cui̱t bi riŋ kä jɛ. Palä na kä gama. Cɛ puɔ̱r palä ɛ cieŋ cɛ ŋi̱ ɛ ɣän dɔ̱ŋ bia biɛt. Ɛ lɔcdun a kɔc kɛ män in ci kueth kä media ci kɛn diaal in cɛ yia̱a̱t kɛ go̱o̱r cɔɔnɛ. Kueth raan kɛ ɣöö tëë mi ci ji̱ ŋɔ̱ŋ ci raan kueth kɛ ɣöö go̱o̱r ni cɔw kä media. Cɛ buɔ̱m a tet ɣöö bi naan rɔɔdiɛn yar kä community. Tha̱a̱ŋ na la raan la guic in ɣöö di rɔ gak raar kä media di yɛ päl. Kä dɔ̱ŋ ci yɛ lɛp kɛ purpose kä bä go̱r kɛ wun thi̱n. Lɛp raan kɛ wun nɛ bi nyin kulɛ nhɔk bi kɛ la̱t thi̱n, bi gaat muɔɔri bi kɛ jek thi̱n, bi ci muɔɔri bi kɛ jek thi̱n, bi family member bi kɛ jek thi̱n. Bi community bi yɛ lät kä rɛydɛ. Ciɛ jɛn, ciɛ jɛn ciaŋ nɔmɔ. Ɣän luɔ̱n rɔɔdan. Röl nɛmɛ ka thi̱n kɛ wuni. Ti nɛ kɛ yuaŋ kɔ ba kä lak. Yɔ cɛ ŋuaŋ kɔ jɛn guäl mɛ gualɛ kɛ bä kä Africa. Ci wä kä Africa ci wä jiäk yɔ bi jiäk wä tëëk mɛndan rɛw tëëk mɛndan diɔk. Ŋot bä dee pa̱a̱ni kɛ röl ɛmɛ mi ci ŋuaŋ cɛ thil. Di rɔ läk kä mi ŋot ɛ ŋot kuak ku jiɛc kɛ rɔ. Di rɔ läk kä thi̱n di yɛ jak kä bia nyuur bɛ nyuur dhɔri bi nyuur dhɔri bia rɔ liŋ. Yɔ cɛ wi̱r moc kɛ bak dee inaŋ kɔp i̱ cɔp. Ka thi̱n ka ro̱o̱la. Ɛn lɔcdun a kɔc cikɛ kɛn mɛn diaal tin cɛ yiär kä media. Kä cɛ gɔaa ba yɛ kuethkɛ. Ram kɛ lɔ̱ŋ tëëkɛ situation. Ca bi luäŋ kɛ la lɔcdun ɛlɔ̱ŋ ni mɛ. But carɛ thi̱n. Ti raan kɛ family ti ci luäŋ ni kɛ kɛ bikɛ support. I don't think dee raan lɛ wä lɛli jɛ lat ɛmɔ. Ɛ ɣän ɛ ŋa̱c ɛ gua̱th kɔn la yɛn ka jɛ kä message ni cikɛ kɛn i̱ diaal. Message mɔ ba kam ya go̱o̱n ɔ ba lar yɛ. Cɛn ɛ go̱r bä ciötkun bä ka post. Riwdun kɛ yɛn gaat gɔw ti tekɛ ŋeth. Kɛ yɛn gaat gɔw ti raan kɛ ŋeth mi gɔaa mi dɔŋ dee raar rɔɔdɛ luäk kɛ jɛ. Dee lɛ ŋuän ɔ dee raar raan thiec mi ti kɛ nyal dɔŋ dee lɛ go̱r nyaadu mi dee yɛr rɔ wä liŋ ni kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri du kɛ lɛ thok liŋ li̱n ni dee. Dɔŋ dee lɛ ŋuän ni jɛn. Ɛn lɔcdun a kɔc. Ɛn wiaa duel Kuɔth ɛnan ɛn la yɛn a pal bia wä ciaŋ thi̱n. Kiɛ wiaa palɛ kɛ Kuoth. Kiɛ wiaa kä bi jiɛn ikun i̱ ci Kuoth kɛ kam yɛ. Nɛ mɛ message mi go̱o̱rɛ ba kam yɛn ɛmɔ. Ba ku loc kä puɔ̱ny ni mi go̱o̱rɛ bä thi̱n. Ɛ ɣän a ram mi tekä la video gua̱a̱mɛ nyit ka thi̱n. Nyarut a thi̱n. Nya kär carɛ ja thi̱n kä US, rurɛ ja thi̱n kä Europe, ɛn thi̱n kä Canada. Nya kuc ja thi̱n gua̱a̱mɛ mi thiek kɛ nyaruɔt, mi ti kɛ jɛn da̱rɛ wä käm ni kɛ nyaruɔt.